ขิตบันดาลชักพาดลให้มาพบกันทันใดก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอฉันรอเธอเป็นเนื้อคู่ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอแต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมาเนื้อคู่ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลามุ่งหวังสมดังอุราไม่ว่าใครใครหากไม่ใช่คู่ครองแท้จริงจะแอบอิงรักยิ่งปานใดยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุอาเพศภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลาเราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่จึงชื่นชูรักใครบูชานี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มารวมกันคนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่เชื่อเพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมากมายเฝ้าหลงพะวงไม่ว่าไม่นานก็หมดพรหมลิขิตบันดาลทุกอย่างเป็นผู้วางหนทางปวงชนได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอะปรนทั้งยังดลเธอให้กับฉันเลิศนะฮะสวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเพลงที่ทุกท่านได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะฮะอาจจะแบบว่างงว่าเปิดเพื่อนะฮะจริงๆแล้วนะฮะสำหรับเพลงเมื่อสักครู่เป็นเพลงประกอบละครเรื่องวานิดานะฮะซึ่งจะเกี่ยวกับเราในวันนี้ยังไงนะฮะแอปทักษะออนไม่ได้มานะฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะมาพูดกันในเรื่องของงานสัมมนาระหว่างโบนัสซ่าเทคนะครับกับบริษัทที่มีชื่อว่าเซปิวะนิดานะฮะวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากซัพพลายเออร์ที่น่ารักของเรานะครับจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับและสำหรับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ a novel cellulose based product with superior performance in the stabilization and improved skin feel for personal care products นะครับโดยวันนี้นะครับวิทยากรที่น่ารักของเรานะครับนั่นก็คือคุณเจฟฟรีย์สตีฟนั่นเองนะครับจากเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านนาโนเซลลูโลสแล้วก็ยังดำรงตำแหน่ง Technical Business Development นะครับของเซปิวานิดาของเรานั่นเองนะครับวันนี้เราถ่ายทอดสดมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เลยนะครับเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับนัดขออนุญาตส่งช่วงต่อนะครับให้กับคุณเจฟฟี่สตรีฟเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้คุณเจฟฟี่สตรีฟนิดนึงค่ะ Hello, everyone, and welcome to the webinar that I have arranged together with my lovely partners, Bonanza Tech. And this webinar will be handling fibrillated cellulose, which is made by Sappi and is branded as Valida. So first of all,
I think there were some technical issues with the video itself in terms of streaming the video. I do hope you heard the sound and the introduction. And I would like to thank my colleagues from Bonanza Tech for giving me such a lovely introduction as well. So without further ado, let's move on into the presentation. First of all, allow me to introduce myself in English as well. So my name is Geoffrey Stijfs, and I work as a technical business developer at Sappi Biotech. Today, as I already said, I'm going to introduce you to Valida, which is a new innovation from Sappi. Valida is highly fibrillated cellulose and can be used as a multifunctional stabilizer in personal care and home care applications. I will start with a brief introduction about Sappi itself. Who are we? And then I will explain Valida in more detail. What are its features? What are its benefits? And how does it work? After that, I'm going to show you a few case studies and demonstrate the advanced benefits that the introduction of Valida into your system can bring in personal care and home care. Okay, so without further ado, let's move forward in the presentation and start with the small introduction of Sappi. So Sappi is a core paper producer, but recently we decided to shift our vision on our industry into a diversified wood fiber group. Now, what does this mean? This means that we do not only focus on paper, we also focus on dissolving wood pulp, paper-based solutions, and high-quality functional biomaterials, which is why you are all here today. So, Sappi itself has a global leadership position in these markets. And one of the reasons that this is the way it is because we make significant investments in R&D to respond to the growing global demand for high quality functional biomaterials. Moving on to Valida itself, we can see that Valida is made from cellulose, and cellulose is the most abundant organic polymer on Earth. As you can see from the picture in the background, you see that there is a forest, and this forest is Sappi owned. We sustainably manage it, and it's over 500,000 hectares of forest, and we source most of our cellulose from these forests. So this automatically leads to the fact that Valida is a renewable, non-toxic, biodegradable, natural, but most importantly, a sustainable solution for your current needs. So to give you an idea of how Valida works and what it is and why it is such an innovative material, I have put together this slide, and I would like to invite you to watch a short 1-minute video with me. And this time I hope the video will stream. If this is not the case, then I would invite you to follow the YouTube link or just go to YouTube and type in Valida in cosmetics. And then you will automatically come to this 1-minute promotional video. So without further ado, let's stop sharing my screen for a second. And then I can say hi as well. This is me. Hello, nice to meet you. There we go. Now you can actually see me. Hi. So let's
pull up the video and give you an idea of what Valida actually is and how it works. Ah, there we go. Okay, nice. Cellulose is the most abundant organic material on Earth and the main component of all plants. Valida is manufactured by carefully processing wood-derived cellulose fibers down to their smallest component, cellulose fibrils. Suspended in water, the cellulose fibrils connect to form an extensive 3D network through a combination of hydrogen bonding and mechanical entanglement. This 3D network enables Valida to easily suspend pigments in a suspension or oil droplets in an oil in water emulsion. Valida provides outstanding stabilizing functionality. Valida is also thixotropic. When a shear is applied, the network deforms, allowing easy spraying of viscous emulsion. Removing the shear, the network rebuilds and viscosity is quickly recovered. This lends Valida to a wide range of applications, for example, concrete, adhesives, coatings, and cosmetics. In cosmetics, Valida suspends pigments and stabilizes formulations, enables good spreadability, and provides a superior skin feel. Okay, so apparently the internet connection is not good enough to provide you with an actual video. So I'm sorry for that. I would invite you to check out the video on YouTube itself. My partner Bonanza Tech can provide you with this presentation so you can check out the video yourself. In any case, the most important thing that we learned from this video is that Valida can form a 3D network in your formulation, which can stabilize all your suspended particles and prevent them from sedimenting, so dropping to the bottom. And the way it does this is through hydrogen bonding and mechanical entanglement. So yeah, this is the way Valida works. So the 3D network allows you to stabilize everything that you have in your formulation. So now let's move on to why you should try Valida. Well, actually, it's quite simple. Valida is a green material with very innovative functionality, and it can provide some really nice new options for your formulation habits. So if you look at this slide, you see that there is a general trend in cosmetics to go to green and bio-based materials. We need something that is ecologically responsible, which is natural and sustainable. We need something that is highly innovative. And Valida ticks all these boxes. So if we look at how Valida looks, we see that at 3% concentration, there is the appearance of a gel. At 8% concentration of fibers, there is the appearance of a paste. Now, why is this? Valida has our cellulose fibrils, very small cellulose fibrils, which have a huge surface area, and the surface likes water. So even 3% of fibers in water already looks like a gel. And for the 8%, it's the same. 8% in water, it looks like a paste.
So if you then look at the core selling points for Valida in cosmetics, it becomes apparent that Valida can not only stabilize pigments at a low viscosity, it can also reduce the stickiness and improve the skin feel of your, oh my, okay. I am terribly sorry, I forgot to share the presentation. Hold on just a second, I will move back. So I was talking about this slide, terribly sorry. There is this trend to green cosmetics, right? So we want green and bio-based materials that are ecologically responsible. We want something that is natural and sustainable, and Valida ticks all these boxes. This is why actually you should try it. And now, okay, we arrive at the slide where you see the pictures for the gel and the paste of the Valida. And the gel form has 3% of fibers, but it already looks like a gel. And this is why I said, okay, you have this high surface area, which provides you with this gel form because Valida likes water. Same for the paste. On the right-hand side, you see a picture of what the network looks like and some suspended particles in there, which are being stabilized by the network. Okay. So if we then look at Valida in cosmetics, the two most important core selling points are the stabilization of pigments at a low viscosity, and at the same time, a reduced stickiness and an improved skin feel. So this is because of the water-loving nature of Valida. If you smear it on the skin, you will get a more hydrating skin feel, as opposed to when you use, for example, xanthan gum, which gives a more sticky or greasy skin feel, or some surfactants in your formulation, which can provide a tacky skin feel. So now I want to go over some case studies with you in terms of what can Valida do for you, right? And I always like to start with this slide just to show you that Valida can really stabilize suspended particles. And it's actually a proof of concept. So on the right-hand side, you see this bottle, which is just water and calcium carbonate beads. And you see, because the beads are heavier than water, they sink to the bottom. But when you add 4% of Valida into the water, the network will actually keep all the beads nicely in the suspension. And I can show you this after the presentation. There is actually no impact on viscosity. So it still flows like water. And this means that your formulation remains sprayable, which is sometimes quite important. Okay. Moving on, you can see that Valida also intensifies color in your formulation. If you compare it to, for example, hydroxyethyl cellulose. If we interchange hydroxyethyl cellulose with Valida, the color becomes much more powerful. And in this case, I want you to think about formulations like nail polish, for example, where color is really important. You can intensify the color of your formulation if you use Valida. Keep in mind, by the way, that in the top right-hand corner, there is a Q&A section where you can post your questions if you want to know more about a certain application. I will go over them after the presentation. So in the meantime, I want to show you that Valida can stabilize suspensions over time.
as you can see from this slide, the more Valida that you add into your formulation, the less phase separation you have over time. These samples were put in a stability test at 40 degrees for 6 months. And we saw that 5% of Valida S at 8% concentration stopped phase separation completely. In this case, I want you to think about, for example, sun scare spray, liquid foundation, or microencapsulated deodorants. Stuff like this, where stabilization of your particles is very important to stop phase separation. Okay, so one other very, very nice feature of Valida is that it can stabilize oil in water. And there is one very important item to be discussed here, and that is that Valida can stabilize this oil in water without surfactant. So what you see on the pictures here is on the left-hand side, there is 5% oil in water. The oil droplets are quite big. They're starting to come together and phase separation occurs. When you add Valida in the network will stabilize the oil particles and prevent them to come together, so the stability of the formulation is increased. We showcase this by extracting all fluids from the network and making a microscopic picture. That is what you see in the right-hand picture. You see that there are cavities in the network where the oil used to be. This slide is for your visual reference. As you can see from this slide, when you use regular gums, for example, gelling gum or hydroxyethyl cellulose, for example, there is phase separation after, let's say, 1 month. You see clear phase separation. When you use Valida, there is still a nice homogeneous mixture of the oil in water. And keep in mind, this is 5% oil, 5% Valida, and the rest is water. So no surfactants. You also see that for xanthan gum, it's similar. But the difference is xanthan gum dramatically increases the viscosity of your formulation. Valida doesn't impact the viscosity and remains or maintains the sprayability of your formulation, or spreadability, if you will. So in this case, obviously, think about oil and water emulsions, serums, creams, or maybe even face cleansing formulations, stuff like this. Okay. So Sappi also made an eye cream formulation with Valida. And we compared this to a reference formulation that we made with xanthan gum. If you look at both pictures, you see that the reference xanthan gum formulation has a very long thread when you pick up the formulation. Valida doesn't have this, and I can explain you why in more detail if you would like to know, but I'm not going to go into too much detail now. I just want to show you that Valida provides a very good pickup. Aside from that, the high surface area and water-loving nature of the network provides an excellent skin feel and also good spreadability and a unique texture to your formulation. Last but not least, Valida, this network,
is capable of scattering light instead of reflecting it. So if you smear Valida formulations on your skin, you will have a more natural finish. You won't look shiny. And I think for the end user, this is quite an important item. In any case, we also made a hand sanitizer formulation. And what we do here is actually we thicken ethanol by adding much more Valida. So remember, I said Valida doesn't impact viscosity, except if you add really a lot of Valida in your formulation. And then it starts to thicken your formulation, and it can be used as a natural replacement for microplastics in formulations like hand sanitizer. The formulation you can see here in the table, we can also provide you with a guideline on request. A few of the benefits of Valida and hand sanitizers are that Valida can result in a better skin feel. So your hands will not be as dried as when you are using normal hand sanitizer because the alcohol dries out the skin. Valida counters this. Valida also provides a good spreadability and a unique texture to the formulation. Okay, so I want to share with you a success story of Valida in Italy. We were able to find added value in a shampoo formulation. One of the added values, and I think everyone can relate to this, if you use shampoo and you want to spread it on your hands, more often than not, half of it will fall on the floor before you apply it because the spreadability is not so good. Well, Valida can actually solve this and at the same time stabilize your formulation. So you can imagine that this also applies for a shower gel and other personal care formulations that might have similar issues. This is a relatively new success story. I believe we received the news in June. So unfortunately, I cannot share too much yet, but we do know that it effectively works. And the commercial launch of this product is very close. Then a second success story is that we were awarded the Ringier Technology Innovation Award at the Cosmetics Summit in China. This was we were quite surprised by this. Well, we were honored more so because there were over 200 products registered. And Valida was one of the 9 products that was awarded for its innovation because of its green and sustainable character. This award was granted on the 21st of July of this year. So very fresh. We are preparing a press release for this, which we can share with you later on. And with that, I would like to quickly summarize what we have discussed and why you should try Valida in your formulation, how it can help you overcome your challenges. So in personal care, Valida can stabilize formulations at a low viscosity. It's also compatible with all ingredients in your formulation, and it provides a good sprayability and spreadability of the end product.
Last but not least, Valida also provides an enhanced skin experience, so more hydrating. In home care, which has not been touched as much in this presentation, I realize, but I want to let you know that there is also a market for Valida in home care. As I just said, Valida can thicken formulations at higher concentrations. And Valida can also provide excellent thickening properties in extreme environments, such as low or high pH and high electrolyte concentrations. And this is especially nice in home care because it's a challenge to find a decent thickener in these conditions right now. On top of that, it's a green alternative. So really a lot of benefits from using this product. With that, we have come to the end of our presentation. I hope you enjoyed. I apologize for the technical difficulties. The internet connection has been not really friendly to me today, so I apologize for that. I still hope that I have been able to enlighten you on what is Valida, what is fibrillated cellulose, what can it do, and how can it help you. In the bottom left-hand corner of this screen, you will find a QR code. This will lead to our website, where you can find some additional information. Also, my contact details are stated at the bottom here as well. So if you have any questions, please feel free to contact me or my partners at BonanzaTech, of course. They are very helpful, always have been. So thank you very much for giving me this opportunity, BonanzaTech, to provide your customers with a nice overview of what is Valida. Then I will now stop sharing my screen and go live. And if there are any questions, please feel free to shoot and fill them in the Q&A section. I will see if I can handle them. In the meantime, I want to show you a few samples. So first of all, let me show you Valida in sunscreen. This is a sunscreen formulation for Valida. And a very important feature of using Valida in sunscreen is the stabilization of all your suspended particles. At the same time, when you apply a shear, so for example, when you press this button, you will get a spray, right? You can see the spray. But what's more important, once the spray lands, everything will stabilize again and there will be no dripping of the formulation. As you can see, I'm holding it up straight, no dripping. The spreadability is also very nice. So as you can see, everything is very nicely spread. And what's even more important, since you are working with fibers, there are no fibers to be felt on the skin. No fiber feeling, very important. So I also promised you I would show you this one, this nice formulation here, the suspended beads in Valida. And what you can see here is if I compare this with the water, all the beads are at the bottom, as you can see, right? All the beads are at the bottom. If I turn this bottle over, all the beads will drop to the bottom, as you can see. For the Valida sample, if I turn the Valida sample over, it flows like water, but all the beads are stabilized. You see?
flows like water. And this is a very important feature of Valida in personal care because it allows you to stabilize your formulation without influencing viscosity. And that's very important. One other thing I want to show you is that using Valida in a formulation is like building a house. You need to have enough wood to build until the roof. And this is what you see here. These particles have a density of 4 times the density of water. And we added some Valida, but you still see phase separation. Why is this? Well, the network needs to build, so you need fibers to build the network. If you don't have enough fibers, you don't reach the top of the formulation. So we added more Valida, and all of a sudden, there is no more phase separation. You see? All the particles are nicely suspended, and the viscosity, sorry, the camera is a little bit, so the viscosity is still okay. It still flows quite decently. So this is just to show you that Valida can provide your formulations with a very nice added value. Yeah, so with that being said, I actually want to show you what the product looks like in real life. So this is the 3% concentrated gel. And let me just quickly grab a little amount. So you see it really looks like a nice gel, which is nice and moisturized. And at the same time, it is extremely easy to use because the network is still quite loose. So you can just put it in your formulation, stir a little, and it's activated. On the other hand, we have the 8% concentrated product. If I can open the bottle, sorry. There we go. Let's see if I can. Come on. I probably should have done this before the live session. Okay, somehow I can't open the bottle. Okay, you know what? We're going to leave that. I see that there are no questions. This is fine. I do realize there have been some technical issues, so it might have been not so straightforward to follow the presentation. So I would like to close by sharing a small video that my wonderful colleagues at BonanzaTech have made. I do hope that the sound is coming through nicely because it is in Thai and it might be easier to understand this way. So please allow me to find this video. And in the meantime, I can try to open the bottle. So let's see. โอเคครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานสัมมนานะครับที่ได้รับเกียรติจาก Mr.Geoffrey Stijfs นะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Nano Cellulose นะครับเป็น Technical Business Development นะครับจากบริษัทเซปิวานิดานะฮะจากประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับสำหรับทุกท่านนะคะก็ได้ฟังไปแล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบว่าเอ๊ะยังไงบ้างหรือบางทีอาจจะแบบว่าลุกไปเข้าห้องน้ำแวบๆอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวนะสรุปให้ฟังนิดนึงนะคะเพื่อแบบว่าให้ทุกคนเข้าใจกันแบบภาษาไทยนะคะแบบเข้าใจง่ายๆนะครับวันนี้นัดมีตัวอย่างเจ้าตัววานิดาเนี่ยมาโชว์กันด้วยนะคิดว่าหลายๆคนบางท่านลูกค้าบางท่านนะครับอาจจะได้เทสกันแล้วแต่ว่า
วันนี้เอามาโชว์อีกรอบหนึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวที่เป็นวานิดา 3% ครับผมวานิดาเนี่ยนะจะเรียกเขาว่าเป็นคือจริงวานิดามันเป็น powder form เนาะแล้วเขามา disperse ในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ paste เนาะแต่ว่าแบบเนี้ยจริงๆผู้ผลิตเขาเรียกว่าแบบเจลนะครับถ้าฟังในสัมมนาเนาะเขาก็จะเรียกแบบว่าเจลแต่ว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือแป้ง disperse เพราะฉะนั้นเราเรียกมันว่า paste ได้นะครับตัวเนี้ยเป็นแบบ 3% จะมีความเหลวกว่าหน่อย disperse ง่ายนะครับกับอีกตัวหนึ่งแบบนี้อันนี้คือ 8% นะครับจะมีความเหนียวขึ้นมาหน่อยนะครับโครงเขาเรียกว่าอะไรนะส่วนผสมส่วนประกอบเหมือนกับ 3% เลยแตกต่างกันแค่ความเข้มข้นของเจ้าตัว 8% กับ 3% แค่นั้นเองนะครับองค์ประกอบอื่นๆใน breakdown ของมันเหมือนกันหมดนะครับได้ natural เหมือนกันได้ innovation เหมือนกันทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับที่นัดตั้งไว้เนาะมันจะเป็นเจ้าตัววานิดา 8% นะครับอันนี้นัดใช้เดี๋ยวให้แอดมินถือให้นิดนึงจะเป็นตัวที่เป็น 8% นะครับนัดโฮเจ้าตัวโจโจบาบีสนะครับตัวนี้นะทำไว้ประมาณ3 วีคแล้วนะครับก็ยังคงโฮได้อยู่ยังลอยได้อยู่นะครับตัวนี้นะใช้วานิดา 8% ใช้ไปทั้งหมด 3% ในสูตรนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรเลยมีแค่น้ำอยู่ที่90เท่าไหร่สักอย่าง97.9 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีเจ้าตัววานิดา 8% ตัวของตัวนี้ครับอยู่ที่ 3% แล้วก็มีโจโจบาร์บีสเนี่ยอยู่ที่ 0.1% ก็จะได้แบบเนี้ยก็จะมีความแบบลอยๆนะครับแล้วก็ viscosity ดูสิเห็นไหมค่อนข้างจะแบบเหลวเหมือนน้ำครับก็คือไม่ได้มี viscous เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นจริงๆนะจะบอกว่าการที่ low viscosity เนี่ยมันดีกับสูตรตรงที่ว่าเวลาเราใส่ไปในสูตรเนี่ยมันจะไม่เอฟเฟกต์กับสูตรเลยนะครับแล้วมันจะสามารถช่วยในเรื่องของการ stabilize สูตรได้ด้วยนะฮะก็คือสมมุติสูตร approve แล้วนะครับฟิลเนี้ยลูกค้าชอบแล้วแต่ว่ามันขาดแค่ stabilize คือแบบมันไม่เสถียรเราต้องการแค่ตัวเพิ่มความเสถียรตัวนี้ตอบโจทย์ในการแอดเข้าไปและสูตรไม่เปลี่ยนลูกค้าไม่รู้สึกว่าเนื้อฉันเปลี่ยนแต่ว่าสุดท้ายแล้วสูตรมีความเสถียรมากขึ้นคุณไม่ต้องแอบสอบในเรื่องของความ stable ที่มันอาจจะ break ในอนาคตอะไรเงี้ยไม่ต้อง serious เรื่องนั้นเลยเพราะว่าตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ประมาณนั้นนะครับแล้วตัวนี้โครงสร้างของมันจะเป็น 3D network แบบที่เห็นใน present ไปแล้วนั่นแหละนะครับก็จะเป็นลักษณะของเหมือนเป็นโครงร่างตะข่ายที่แบบว่าพวก pigment ต่างๆเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปสอดแทรกในเนี้ยแล้วก็สามารถที่จะโฮมันอยู่ได้โดยที่แบบไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดง่ายๆเนาะภาษาแบบพื้นๆเลยก็คือมันจะไม่ตกนั่นเองนอกจากที่เป็นพวกเมสบีดแบบนี้ครับก็ยังมีพวกที่เป็นกลุ่มพิกเมนต์อย่างเช่นกลุ่มสีกลุ่มไทเทเนียมซิงค์อย่างเงี้ยนะครับที่จะสามารถโฮได้แล้วก็ช่วยในเรื่องของ stabilize สูตรได้ด้วยนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ยังช่วยในเรื่องของ feeling นะครับที่จะทำให้ฟิลเนี่ยมันมีความซอฟต์มากขึ้นของเนื้อครีมนะครับแต่ฟิลเนี่ยเป็นฟิล positive นะไม่ได้เป็นฟิลแบบเหมือนถ้าเราสมมติเราใช้ติ๊กเนอร์อย่างเงี้ยมันจะได้ความเหนียวเนาะอย่างแซนแทนกัมเนี่ยค่ะมันจะได้ความแบบฟิลแซนแทนใครก็รู้อะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยจะไม่ได้เป็นฟิลแบบนั้นจะเป็นฟิลที่ลักชัวรี่มากขึ้นนะฮะอันนี้บอกได้เลยแล้วก็อีก1โปรเจกต์ที่ได้มีการพรีเซนต์ไปแล้วนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของตัวเล็บเนาะก็คือเป็นพวกสีทาเล็บอะไรเงี้ยครับตัวเนี้ยจะ anti scratch ก็คือแบบว่าป้องกันรอยขีดข่วนที่เกิดหลังจากที่เราทาสีทาเล็บไปแล้วอย่างเงี้ยก็คือแบบมันสามารถป้องกันได้ด้วยด้วยลักษณะของ 3D network ของมันนะครับมันสามารถที่จะทำคุณสมบัติเหล่านี้ได้ซึ่งอันนี้เป็นความ advanced ซึ่งแบบที่อื่นก็ทำไม่ได้นะฮะไม่มีใครที่แบบทำได้จริงๆแล้วก็โดยสรุปเปอร์เซ็นต์การใช้เนี่ยค่อนข้างต่ำอยู่ที่ประมาณสัก 3% ราคาก็แบบจุ๋มจิ๋มมานึกออกมาแบบหลักร้อยซึ่งแบบตัว stabilize ในโลกนี้ต้องการแบบความ natural และราคาเนี้ยนะว่าหาได้ยากนะฮะตัวนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่มีข้อคำถามอื่นๆนะครับหรือว่าต้องการรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนอกจากในสไลด์ที่ได้อัพลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่เซลล์โบนัสเทคทุกท่านเลยนะครับก็ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะตอบคำถามให้กับท่านได้ทุกคนเลยนะครับอาจจะติดต่อเข้ามาที่เบอร์กลางก็ได้นะครับที่02-632-6999นะฮะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็หรือว่าจะเป็น Facebook นะครับแล้วก็ Line แอดนะฮะที่อยู่ตรงนี้นะฮะขึ้นให้ด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะ Facebook และ Line แอดนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้
ตลอด24ชั่วโมงนะฮะแต่แอดมินน่าจะตอบ8โมงนะฮะถึง17นาฬิกานะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าทุกคนตอบหมดนะฮะทุกคนอยากซัพพอร์ตทุกท่านนะครับแล้วก็การขอตัวอย่างนะครับก็เรียกได้เลยว่ามันคือวานิดาเพื่อให้ทุกคนจำได้ง่ายเซลล์ทุกคนรู้จักเจ้าตัววานิดานี้เป็นอย่างดีนะฮะก็อย่าเรียกลิขสิทธิ์กันเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้จริงๆนะคะแค่เราบอกว่าชื่อเหมือนเฉยๆนะคะแล้วก็ความสวยของเนื้อก็คือเทียบเท่าแอปทัสออนอยู่นะคะก็คือได้นะคะเลิศเอาเป็นว่าวันนี้นะครับนัทต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วก็หวังว่านะครับจะได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านเหมือนเช่นวันนี้นะครับแล้วก็สำหรับการสัมมนาในรอบหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรนะครับนัดฝากติดตามที่หน้าเพจ Facebook รวมทั้ง LINE แอดรวมทั้งอีเมลของเซลล์ที่ได้อินไวท์ท่านไปด้วยนะฮะแล้วก็รอบหน้าอย่าลืมลงทะเบียนแบบนี้แหละครับแล้วก็จะได้รับอีเมลตอบกลับเพื่ออินไวท์เข้ามานั่งฟังแบบนี้เหมือนกันทุกครั้งแบบนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วก็ยังไงพบกันนะครับอีกครั้งเมื่อมีโอกาสนะฮะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับผมไปนะAll right. So I personally didn't understand a word, but I hope you did. And yeah, I'm sorry about the video issues. There have been some technical difficulties with internet, but I do hope that you found this to be a comprehensive session on what Valida can mean for you and your formulations. And please, if you have any questions, feel free to contact my partner Bonanza Tech or me directly. And with that, I would like to thank you very much for your time, and I wish you a very pleasant afternoon and rest of the week and weekend. Thank you very much. Bye-bye.